Kroşe Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size çok basit, çok pratik bir yelek modeli anlatacağım. Çok kolay bir şekilde yaka ve kol oyuntusu vererek haroşa bir yelek öreceğiz. Kaç ilmekle başladım? 5,5 numara şiş kullandım. Orta kalınlıkta böyle ebruli bir ip kullandım. 5,5 numara şişle small beden için 78 ilmekle başladım. Medium beden için, yani 5-5,5 numara için konuşuyorum. Medium beden için çift sayı başlamamız lazım her zaman. 86 ilmek. Large beden için 94 ilmek. X large beden için de 104 ya da 106 ilmekle başlayabilirsiniz. 5-5,5 numara şiş için konuşuyorum. Şimdi eğer daha büyük numara şiş kullanıyorsanız, mesela 6-6,5 gibi bir şiş kullanıyorsanız, bu verdiğim rakamlardan 6'şar tane eksilteceksiniz. Eğer 4-4,5 numara şiş kullanıyorsanız, bu verdiğim rakamların üzerine 6 ya da 8 ilmek ekleyebilirsiniz. Kendi örme şeklinize göre, sıkı örüyorsanız daha fazla ilmek ekleyin. Şimdi başladım. Kenarları bu şekilde, kol altlarını kestim. Haroşa örüyorum. Önü ve arkayı ters ördüğünüzde ya da önü ve arkayı düz ördüğünüzde ortaya çıkan görüntü bu şekilde haroşa görüntüsüdür. Şimdi ben belli bir uzunlukta ördüm. Bu kol altına gelene kadar ne kadar uzunlukta örmeniz gerektiğine siz karar vereceksiniz. Boyunuzun ölçüsüne göre, istediğiniz uzunluğa göre kararı siz verin. Kol altında nasıl bir kesim yaptığımı şimdi anlatacağım. Evet, arka yüzde kol altına kadar olan bölüme kadar ördüm. Şimdi bu uzunluk sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz kadar kolunuzun altına kadar ölçün. Ben yaklaşık 27-28 santim kadar ördüm. Şimdi kol altında kol oyuntusu oluşturacağız. Onu anlatacağım size. Kol oyuntusu oluşturmak için kesme işlemi yapıyoruz. Bir, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmek kestim burada. Normal bir şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim ve bu sırayı bitireceğim. Bu şekilde sırayı bitirdim. Döndüm ve diğer uçta bakın burada kesme işlemi yapmıştım. Şimdi diğer uca geldim. Diğer tarafta da yine aynı şekilde 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmek kesip normal örgüme devam ediyorum sıranın sonuna kadar. Sırayı bitirdim. Bakın burada bir önceki sırada 5 tane ilmek kesmiştim. Bu arada ipiniz çok ince ise, yani 3-4 numarayla örüyorsanız 5 değil 6-7 tane kesebilirsiniz. Şimdi bu sırada da 1, 2, 3 ve 4. Kaç tane kestiyseniz bir önceki sırada, şimdi bu sırada ondan bir eksik kesiyorsunuz. 4 tane kestim ve yine sıra sonuna kadar devam edeceğim. Diğer uca geldiğimde yine buradan da 1, 2, 3, 4 tane ilmek kesiyorum. Şimdi eğer large ya da X large bedenseniz bir sonraki sırada 2 ya da 3 tane daha her bir tarafta, bir burada bir burada eksiltme mutlaka yapın. Ama small ya da medium bedenseniz bu kadar eksiltme yeterli olacaktır. Bundan sonra artık kollarda hiç kesme yapmadan, eksiltme yapmadan normal bir şekilde gidip geleceksiniz ta ki omuza çıkana kadar. Omuza çıkana kadar şimdi hiç eksiltme yapmıyoruz. Evet, kesim işlemi bittikten sonra yukarıya ense bölümüne kadar ördüm. Bunu ne kadar ördüm? Kendi üzerimde ölçerek ördüm. Bu kişiden kişiye göre değişir. Yani kilolu biriyseniz daha fazla örmeniz gerekir. Uzun boylu biriyseniz daha fazla örmeniz gerekir. Mutlaka üzerinizde ölçün ve kol payını geniş bırakın ki hareket etme
kabiliyetinizi azaltmasın. Yani buradaki şuradan şuraya olan mesafe biraz geniş olsun. Yelekte bu önemli bir şey çünkü. Ve sonrasında da kestim. Şimdi ön yüzlerde ne yapacağım? Onu anlatayım size. Ben böyle ön parçayı ördüm. Aynısından 2 tane öreceksiniz. Ben bir tanesinin nasıl olduğunu söyleyeceğim. Diğerini de aynı metotla öreceksiniz. Sonra birleştirme yapacaksınız. Burada kesimi yaptığım yere kadar, nerede kesimi yaptıysam oraya kadar örüyorsunuz. Burayı örüyorsunuz. Sonrasında kesim işlemi yapıyorsunuz. Peki kaç ilmekle başlayacaksınız? Arkaya attığınız ilmek sayısının yarısı kadar olması gerekiyor normalde. Ama ben ön tarafta hani göğüs ölçünüzün biraz daha yukarıya toplayacağını düşünerek ya da kapanma ihtimalinin olmayacağını düşünerek arkada attığınız ilmek sayısının yarısından 4 ya da 6 tane fazla ya da 5 tane fazla ilmek atın. Mesela arkada 80 mi attınız? Önde yarısı 40, üzerine 5 ekleyin. 45-45 yapın ön parçaları. Önde biraz daha geniş olması, göğüs kapanması açısından daha iyi olacaktır. Şimdi burada yakayı ve kolu nasıl keseceğim onu anlatacağım. Diğer parçayı da aynı metotla öreceksiniz. Burada sağ sol fark etmez çünkü ön ve arka haroşa görüntüsünde olduğu için sağda nasıl keseceğim, solda nasıl keseceğim diye düşünmenize gerek yok. Kol altına kadar ördüm. Benim size tavsiyem şimdi yaka kesimi yapacağımız için buraya bir çengelli iğne ile işaret koymanız. Sıraları karıştırmamanız için çünkü. Burada şunu söylemem lazım ki ön tarafta ördüğümüz ilk ilmekleri ilk başlangıç ilmeklerini her zaman örmeden almamız lazım ki kenarda düzgün bir görüntü oluşsun. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ördükten sonra yaka kesimi için şu 2 tane ilmeğin içinden şişimi geçiriyorum. Bir kesim işlemi yapıyorum. Kestim. Daraltma işlemi yani. Bunu yaptım. Geriye kalan tüm ilmekleri normal bir şekilde örüyorum. Sırayı bitirdim. Şimdi artık kol kesmeye geliyorum. Kolu nasıl keseceğim? Önde kolu şöyle keseceğim. İpiniz benim gibi 5 ve üzeri numarada örülen bir ipse, 5 ve üzeri numara şişle örüyorsanız 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane kesim yapıyorsunuz. 5'in altında bir şiş numarasıyla örüyorsanız 4,5, 4, 3,5, 3 gibi. O zaman 6 tane kesiyorsunuz. Şimdi sıra sonuna kadar normal bir şekilde örüyorum. Evet, şimdi burada yaka kesimi yapmıştık biliyorsunuz bir önceki gelişimizde. Bu sırada yaka kesimi yapmıyoruz. Bu sırayı normal bir şekilde öreceğiz. Her sırada yakayı kesmeyeceğiz. Yavaş yavaş yukarıya doğru kesim yapacağız. Bu sırada yaka, bakın çengelli iğneyle mutlaka bir işaret koyun demiştim. Bu yüzden karıştırmamanız için yaka tarafını ve kol tarafını, yakayı da sıra sayısını karıştırmamanız için hangi sıralarda keseceğinizi normal örüyorum sıra sonuna kadar. Tekrar kol kesiminin olduğu diğer uca geldiğimde 5 tane kesmiştim. 5 numara ve üzerinde ördüğüm için 5 numara altındakileri 6 kessin demiştim. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4 tane kesiyorum. 5 numaranın altında bir şiş numarasıyla örüyorsanız burayı 4 kesiyorsunuz. Pardon, 5 kesiyorsunuz. Evet, bir sırada kesmiştik, bir diğer sırada kesmedik yaka kısmını. Şimdi bu sırada, yani dönüşümüzde, ikinci dönüşümüzde, bir dönüşte kesmedik. İkinci dönüşümüzde 5 numara ve üzerinde şişle örüyorsanız bu dönüşte tekrar bir kesme işlemi yapmanız lazım. 5 numaranın altında bir şişle örüyorsanız bu sırada değil, bir dahaki dönüşte, yani ben 4 sırada bir kesmiş oluyorum. Siz 6 sırada bir kesmiş olacaksınız. 1, 2, 3, 4. Bu size zor geliyorsa hani 6 sırada bir kesmek, 4 sırada bir de kesebilirsiniz, sorun yok.
Şimdi burada tekrar yine 2 ilmeği 5 tane ilmek ördükten sonra normal şekilde 2 ilmeği birlikte kesme işlemi yaptım. Yaka biraz daha eğimlenir hale geldi. Tekrar kol kesimine doğru ilerliyorum. Kolda 1 kestik, 2 kestik. Şimdi 3. kesim işlemini yapıyoruz. 3. kez 2, 3 tane ilmek kesiyorum. Artık benim kesme işlemim kolda bitti. Çünkü neden? Kalın bir şiş ve kalın bir iple örüyorum. Eğer 5 numaranın altında şişle örüyorsanız burada 6, 5, 4 kesip bundan sonraki sırada da 3 kesin eğer ince bir şiş kullanıyorsanız. Ama benim gibi 5 ve üzeri şiş kullanıyorsanız artık kesme işlemi yapmayacaksınız. Normal şekilde bakın şurada göstereyim bitmiş haliyle. Buradan normal şekilde artık bunu kestikten sonra haroşa örgünüze devam ediyorsunuz. Burada yaka kesimi, bakın şurada çok hoş bir yaka kesimi oluyor içeriden kestiğimiz için. Yaka kesimi devam edecek. Her 4 sırada bir ya da her 6 sırada bir 5 ilmek örüp yakayı keseceğiz. Kaç sıra keseceğiz? Tekrar başa döndüm. Burada kesme işlemini yaptıktan sonra başa döndüm. Bu sırada bir sırada yakayı kesiyorduk, bir sırada kesmiyorduk. Bu sırada hiçbir kesme işlemi yapmayacağım. Bir sonraki sırada yine 5 ilmek ördükten sonra 3. kesme işlemimi yapacağım. Bakın 2 kez kesme işlemi yaptım yakada. Toplam kaç kez kesme işlemi yapacağız? Eğer 5 numara ve üzeri şişle örüyorsanız toplam 8 ya da 9 kez yapın maksimum. 5 numaranın altında bir şişle örüyorsanız bunlar tabii small ve medium bedenler için. Eğer large ve x large ise biraz daha kesme yapabilirsiniz. 11-12 taneye kadar gidebilirsiniz. Eğer 5 numaranın altında şiş kullanıyorsanız small ve medium bedenler için 11-12 kez kesme yapın. Large ve x large bedenler için de 15'e kadar kesme işlemi yapabilirsiniz. Tabii burada önemli olan ilmek sayınızın omuzda çok daralmaması, omuzun çok dar olmaması. Baktınız omuzu çok daraltacak, kesme işlemini bırakın. Şu an nasıl bir ip kullandığınızı, nasıl bir şiş kullandığınızı, beden ölçüsünü tam olarak bilemediğim için ben size ortalama rakamlar veriyorum. Bundan sonra artık dediğim gibi burada hiçbir eksiltme işlemi yapmayacağım. Normal şekilde geleceğim buradan. Burası bittikten sonra hiç eksiltme yok. Buraya geleceğim. Ve burada tekrar 5 ilmek ördükten sonra 3. eksiltmemi yapacağım. Toplam 8 eksiltme yapıp ilerleyeceğim. Büyük bir parça ekran üzerinde göstereyim size. Bakın şuradan itibaren artık kesme işlemini yaptım. Toplam 8 tane kestim ve hiç eksiltme yapmadan bu şekilde omuz hizasına gelene kadar gidip gelme işlemini yaptım. Hiç kesmeden sağdan ve soldan 8 tane kestikten sonra ilerledim. Diğer parça da biliyorsunuz ki aynı şekilde örülmüştü. Burada gördüğünüz gibi bu parça da aynı şekilde örüldü. Bu şekilde arka parçayı dikeceğiz. Buradan itibaren yanları dikeceğiz. Bakın şurada yanları, şurada yanları. Ben arka parçayı maalesef biraz dar ördüm. Sonrasında önde genişletmeye çalıştım ama buradan da bu şekilde dikeceğiz. Omuzları dikeceğiz. Sağ alt köşedeki abone ol tuşundan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.